Si tu lavadora Whirlpool americana hace este ruido y gira en un solo sentido, tiene un problema grave, pero tiene solución y tú mismo puedes resolver la falla. Se trata de la flecha de transmisión o el engrane conocido como piñón de flecha. Tienes que revisar cuál de los dos tiene el desgaste, si es la flecha o el engrane piñón, o pueden ser ambos. En este caso, cambiamos el engrane piñón y volvió a funcionar normal en su movimiento oscilatorio y quitando ese ruido molesto.